Azul fell-awen. Nekk ruḥeɣ-d ar dagi akken ad ɣreɣ tamaziɣt. Nekk isem-iw Yilda. Aḥuddu aḥennu fell-am a Linda. Azul, nekkini d Takfarinas. Ad ruḥeɣ dagi ad ɣreɣ taqbaylit. Takfarinas, tḥemmleḍ ad tmeslayeḍ s teqbaylit? Eh. Tettmeslayeḍ s teqbaylit deg uxxam? Eh. Yerbeḥ, i dagi tḥemmleḍ ad tmeslayeḍ s teqbaylit akked yimdukal-ik? Eh. Aḥuddu aḥennu fell-ak a Takfarinas. Azul fell-akent. Azul. Isem-im kemmini? Yasmin. Yasmin, ɛeslama-s Yasmin. Isem-im kemmini? Liza. Liza, yecbeḥ yisem-nkent. Aḥuddu aḥennu fell-akent. D aseggas amezwaru ad d-tasemt ad tlemdemt taqbaylit? Ih. D aseggas amezwaru? Ih. Ok. Tettmeslayemt tafransist? Aha. Taqbaylit tettmeslayemt-tt neɣ xaṭi? Cwiya. Cwiya. D kunemti i yebɣan ad d-tasemt ad teɣremt taqbaylit, neɣ d baba-m akked yemma-tkent i wen-d-yennan, tura yewweḍ-d lawan, wass anda ilaq ad tarumt, ilaq ad tlemdemt taqbaylit? Yemma d baba. Yemma-m akked baba. Atan tettmeslayeḍ taqbaylit. Aḥuddu aḥunnu. Azul fell-ak. Azul. Isem-ik? Nekk isem-iw Amaziɣ. Amaziɣ. Yecbeḥ, yecbeḥ mliḥ, mliḥ yisem-inek. D aseggas amezwaru ad d-taseḍ ad teɣreḍ taqbaylit? Xaṭi, la troisième. Acu tettaruḍ, acu tkettbeḍ? Ttaruɣ taqbaylit. Taqbaylit, aḥuddu aḥennu fell-ak. Tanemmirt. Azul. Isem-ik? Yanis. Yanis. Kif kif, ma keččini yecbeḥ yisem-ik aṭas. Aseggas amezwaru, neɣ d wis sin, neɣ d wis tlata? Wis tlata. Wis tlata? Tettmeslayeḍ mliḥ taqbaylit keččini. Eh. Sima. Isem-ik? Axel. Tessneḍ ad taruḍ? Eh. Tettaruḍ taqbaylit? Eh. Ciṭuḥ neɣ aṭas? Mliḥ. Azul. Tḥemmleḍ ad d-taseḍ ar Inas ad tlemdeḍ taqbaylit? Ih, bacu, bɣiɣ ad ḥfeḍ taqbaylit mliḥ. Tura tettmeslayeḍ ciṭuḥ kan, neɣ aṭas? Cwiya. Cwiya. Tfehmeḍ ma k-ttmeslayeɣ taqbaylit? Fehmeɣ, mbeɛd ɛeddaɣ. D aseggas amezwaru i d-tusiḍ ar dagi? Ih, d ass amezwaru deg Inas. Ṣafi, keččini tebɣiḍ yal ssebt ad truḥeḍ. Tous les samedis ad taseḍ ar dagini. Ih. Yelha. D kečč i sen-yennan i baba-k neɣ i yemma-k ad d-taseḍ, neɣ nutni i k-d-yennan? D baba i d-yennan ma tebɣiḍ les cours, ma tebɣiḍ. Les cours mazal ad ḥfeḍ mliḥ. Nekk nniɣ-d ih, bɣiɣ ad ḥfḍeɣ. Keččini tebɣiḍ ad tḥefḍeḍ, ad tlemdeḍ. Ih. Bac ad hedreɣ. Akkenni ad thedreḍ, yerna d tutlayt-ik ad tzuxxeḍ yis, ma truḥeḍ ar tmurt ad thedreḍ taqbaylit. Ih. Akka, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Maziɣ. Maziɣ, azul, yecbeḥ yisem-inek. Tettmeslayeḍ-tt neɣ ala? Ciṭuḥ. Ciṭuḥ. Mi tḥemmleḍ taqbaylit. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aksil. Aksil. Azul fell-ak, yecbeḥ yisem-inek nezzeh. D aseggas wis sin neɣ wis tlata neɣ d amezwaru? Wis sin. Wis sin. Atan keččini tettmeslayeḍ akken ilaq lḥal taqbaylit. Ih. Anda i tt-tlemdeḍ, anda i tt-tḥefḍeḍ? Deg uxxam neɣ Inas iɛawen-ik? Ciṭuḥ deg uxxam, ciṭuḥ dagi. Ciṭuḥ dagi. Igerrez, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ma d-yaweḍ ass n ssebt, tferḥeḍ neɣ ẓẓay fell-ak? Ferḥeɣ. Tferḥeḍ aṭas. Keččini tettaruḍ? D acu? Tketbeḍ taqbaylit? Ketbeɣ, ɣriɣ daxel. Tketbeḍ yerna tzemreḍ ad tt-id-teɣreḍ? Ih. Ihi, tanemmirt. D acu d asirem-inek? Acu i tebɣiḍ ar zdat? D acu? D acu d asirem-inek? Ton but, ton objectif? Ad hedreɣ taqbaylit, umbeɛd llan lɣaci ad hedren daxel taqbaylit. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Keččini ad tessehḍeḍ akken ilaq lḥal. Nettkel fell-ak. Tanemmirt-inek, ṣaḥit. Azul fell-awen, nekk ruḥeɣ-d ar dagi akken ad ɣreɣ tamaziɣt, nekk isem-iw Yelda. Aḥuddu aḥennu fell-am a Linda.